Jadi selayaknya Pak Juki menyerahkannya pada negara. Purbakala orang mana sih? Lagian kapan lewat sini sih? Enggak, Pak. Ini saya harus berikan kepada pemiliknya. Bukan kepada orang yang mengaku-ngaku sebagai pemiliknya. Pak Juki berani melawan hukum negara. Berani kalau saya nggak salah. Siapa takut? Saya bisa laporkan Pak Juki ke kantor polisi. Lah itu polisinya ngapa? Aja jangan bilang nek dong. Kita kan CS-an. Iya, coy. Ah, gitu dong. Yang beginian nih, kita CS-an. Thank you, coy. Kita mabuk lagi. Yo, men. Udah, kita pergi yuk. Iya. Mau kemana lu, CS? Hah? Mau kemana lu? Apaan yang lu bawa tuh, hah? Bukan apa-apa, Bang. Bukan apa-apa. Terus terang aja nggak apa-apa. Kita kan udah CS-an sama dia. Ya kan setuju nggak biar kita akur, coy? Yoi banget, coy. Iya. Ntar dulu. Apaan tuh? Apaan tuh? Hah? Denger ya, ayo terus terang aja. Ayo kesini sama anak ayo tuh mau jual emas batangan. Mas batangan, Bang! Bang, kemarin ngomong kayak gitu sih. Kemarin! Kan udah dibagi sama ayo buat nyolong. Ambil, cepat. Udah akur. Kan kita udah akur tadi. Ayo, ayo, kita jalan, ayo. Mbak. Mbak, masa ayah disuruh bikin pengumuman mulu sih? Ayah kan capek, Mbak. Kemarin keliling-keliling kampung. Pegel-pegel. Habis menyuruh siapa lagi? Abang lu kagak ada. Siapa lagi ngambek. Kagak mau ngapa-ngapain. Emang lu mau juga? Emangnya Bapak mau ngasih ayah, Mbak? Bener lu mau? Mau dong, Mbak. Mau. Boleh buat lu. Hah? Asik. Beneran, Mbak ya? Beneran? Iya. Tapi lu harus bikin pengumuman. Terus panggil Pak RT. Wah, gampang, Mbak itu, Mbak. Makasih ya, Mbak. Mulai. Bapak emang paling baik. Mulai. Ayo sayang, Mbak. Aduh. Iya. Bisa jadi emas ini punya lu. Tapi lu harus ngambil sendiri. Di mana, Mbak? Di Mekah. Ya, Bapak. Isi Mbak, kita mau jual ini, Mas. Surat-suratnya ada. Surat-suratnya? Gini Mbak, kebetulan nih kita baru kebanjiran Mbak. Terus suratnya ke bawah air, nggak tahu kemana tuh Mbak. Waktu kejadian itu, kita sekeluarga nih, wah kagak ngurusin yang begituan. Nyak aye nih. Wah, yang penting nih emas selamat katanya. Jadi nggak sempat ngurusin surat-surat. Oh gitu. Ya mudah-mudahan bos saya mau membelinya. Tapi sayang, sekarang bos saya sedang keluar. Ya, terus deh. Gimana dong? Gimana kalau ibu nanti siang kembali lagi kemari? Oh. Ya, kalau kita pulang, terus Baba tahu bisa berapa nya. Itu yang Nya bingung, gimana dong sekarang? Kita jual ke toko emas lainnya aja deh, Nya. Ke toko lain? Nya, si Giring tuh, Nya. Waduh, Nya, bisa gawat nih kalau dia tahu kita jual emas. Bisa diaduin sama Baba, berapa dah? Tapi lu kok senewan banget sih? Ya bukannya gitu, Nya. Ipa sih bisa tutup mulut, tapi kalau si Giring tuh, wah, nggak bisa, Nya. Dia bisa ngadu sama Baba, kacau udah semua. Gimana dong? Udah dah, gimana? Gimana ini? Gimana kalau kita titipin di sini aja dah? Titip, bisa titip, Bang? Mbak, bisa titip ya, Mbak ya? Bisa, Bu. Karena ini barang mahal, harus ada ongkos penitipannya juga. Yang bener aja, Mbak. Kok pakai ongkos segala? Ini kan udah tugas itu. Ya udah, kalau nggak mau nih, ambil lagi. Ya, gimana? Ya udah deh, kalau nitip berapa sih ongkosnya, Mbak? 100.000. Mahal banget. Gimana dong? Ya udah deh, Nyak, kasih aja deh, kasih. Yaudah deh, titip. Oh, ini ya Mbak ya. Tapi taruhnya di tempat yang aman ya Mbak ya. Buruan, Nyak. Sabar, lu mau belanja nih. Makasih ya, Bu. Hati ya. Makasih, Mbak ya. Bocah, ngapain lu di sini? Bang Jamin sama Nyak. Ayo lagi iseng-iseng jalan-jalan, Bang. Nyak sama Bang Jamin ngapain di sini? Alah, lu bohong. Lu pasti kagak iseng-iseng. Sengaja kan lu ngikutin kita ke sini karena lu curiga kalau kita tuh bakalan apa sih? Ada apaan sih, Bang? Enggak. Gua sama Nyak kesini pengen jalan-jalan. Sekalian si Nyak pengen belanja apa, Nyak? Walkman ya? Walkman ya? Walkman kagak. Kita kan kesini cuma mau jual. Aduh, apa sih? Nyak mau ngomong ah. Ya udah deh, Ring. Kita pulang aja, Nyok. Ah, Bang Jamin dulu aja dah sama Nyak. Soalnya ayo mau muter-muter cari barang. Kalau misalnya udah punya duit baru ayo beli, Bang. Ya Oh udah deh. enggak, kita sengaja kesini mau. Apa sih? Hati-hati ya, Bang. Mau kemana? Mau ke rumah Bang Juki. Kayaknya mau ditangkap polisi. Emang Bang Juki salah apaan? Justru itu, abang nggak tahu. Makanya biar tahu, lo ikut yuk. Ayo, tunggu. Kami dengar Pak Juki menemukan emas batangan. Apa betul itu, Pak? Wah, bener banget. Malahan udah 2 kali itu, Pak. Bisa kami melihatnya, Pak. Siapa tahu benda itu peninggalan zaman purbakala. Oh, bisa. Bentar ya, saya ambil dulu, Pak ya. Ini, Pak. Waduh, saya pusing banget sama ginian. Seolah-olah urusan saya cuma ginian doang. Emas tuh. Ini barang mahal, Pak. Pasti. Loh, kok sama persis sama yang dibawa Baba? Bang, maaf Bang. Kenapa, Dik? Ini abang ngangkut apaan ya, Bang? Kuningan. Wah, barangnya pada jatuhan. Lihat tuh, gara-gara lu. Nyari kuli nggak ada yang benar, kerjaan pada kasar, main banting-banting aja. Harus pada rusak lagi. Oh iya, Bang, pantesan. Pengiriman barang yang kemarin banyak yang kurang, Bang. Iya. Gara-gara lu gue bisa pecat ntar nih. Sekarang giring udah kagak ada lagi, Nyak. Ah, yang benar. Udah kita ambil emasnya lagi, Nyok. Ah, sekalian kita minta bayarannya ya. Wah, Nyak kadang-kadang pinter emang. Kok pakai kadang-kadang sih? Emang biasanya Nyak kagak pinter apa? Hah? Pinter. Dikit. Ah, lu sih. Udah yuk. Udah, yuk. Ibu tahu benda apa ini? Ya tahu lah. Ini emas batangan murni. Berarti ibu ingin menipu gue. Ini kuningan, Bu. Kok jangan sembarangan ya. Ngomong kuningan. Iya, sembarangan nih si Engko nih. Ini bukan kuningan. Ini barang mahal. Ini emas murni. Gue mencurigai kalian berkelompok dengan penipu. Sebelum gue panggilkan sapam, silakan yuk pergi. Sembarangan. Emang gue tampangnya kayak penipu? Gue nih tampang ibu-ibu yang baik, tahu? Sudah. Gue sudah tidak punya banyak waktu lagi. Silakan lu pergi. Pergi. Ih, enak aja. Kalau gitu sini deh. Uang yang kemarin buat titipan 100.000 duit gue. Sini. Bu. Ini duit yang 100.000. Kan ini tadi ongkos penyimpanan. Kembali dulu dong. Iya, Pak, bentar, Pak. Kembali dulu uang 100 ribunya. Saya yakin benda ini pasti peninggalan zaman purbakala. Jadi selayaknya Pak Juki menyerahkannya pada negara. Purbakala orang mana sih? Lagian kapan lewat sini sih? Enggak, Pak. Ini saya harus berikan kepada pemiliknya. Bukan kepada orang yang mengaku-ngaku sebagai pemiliknya. Pak Juki berani melawan hukum negara. Berani kalau saya nggak salah. Siapa takut? Saya bisa laporkan Pak Juki ke kantor polisi. Lah itu polisinya ngapain pakai laporan segala? Dia juga udah dengerin, bukan begitu Pak Polisi? Iya, tapi sebaiknya benda ini diberikan kepada kami, Pak. Karena kami akan berikan kepada negara. Dan akan ditaruh di museum negara. Kagak. Ini bukan milik negara. Pak, kalau mau ngambil yang itu aja tuh, Pak. Banyak, Pak, di mobil pick up lagi parkir di warung. Yang bener lu Giring? Beneran, Pak. Bener? Ayo, ayo, ayo. Oh, Pak, supirnya, Pak. Ini. Tuh. Pak, boleh saya lihat muatannya, Pak? Ada apa nih, Pak? Coba tolong dibuka, saya mau lihat. Silakan, Pak. Makanya jangan sembarangan ngaku. Ah, siapa yang mau ambil, ambil nih, ambil. Ayo ambil nih semua. Ayo ambil. Pak, bohong, ketipu, Pak. Ayo ketipu. Ini bukan emas beneran. Ini bohongan, kuningan, Pak. Lu abis mau ngejual emas kan? Oh, Bang, Abang ngeledek. Gantiin, Bang. Uang belanja saya habis, nggak sampai setengah hari, Bang. Emang duit kemanain duit belanja lu? Iya, tadi kan udah dibagi-bagiin sama si Bang Madun, sama preman, sama yang jagain toko emas, Bang. Habis, Bang, uang belanjanya. Gantiin, Bang, ya. Siapa suruh? Oh, jadi diketawain, Bang. Keluar. Ada nggak? Masih ada nggak di Kagak kantong? punya duit, dah, kagak punya duit. Nyesel banget nih gue. Modal sewaan pakaian mahal lagi. Belum waktunya kita jadi orang kaya. Padahal dikit lagi kena, ya enggak? Kenapaan? Nih, kenapa pala lu? Elah galak amat, Bos. Sial banget. Ayo cepet buruan. Udah mas batangan palsu. Polisi palsu. Pegawai palsu. Ayo. Bu, bener ini nggak dipakai, Bu. Coba lihat. Oh, udah enggak? Ambil aja. Ya. Stop. Ngapain lo kesini? Hah? Mau nyari kuningan yang hilang? Enggak, Bu. We cuman mau nanya. We baru saja lewat sini. Mas batangan we jatuh. Mungkin Ibu lihat nggak? Seperti kayak gini. Mana mungkin mas batangan dibungkus sama plastik kayak gitu? Supaya orang nggak curiga, makanya we masukin kantong kresek. Bagi orang yang menemukannya, we berani bayar 2 juta. 2 juta? Ya, Bapak. Ah, uang saya 2 juta hilang, Pak. Bapak. Pak, sini, Pak. Bantuin cari, Pak. Aduh, uang saya kemana 2 juta nih, Pak? Pak, sini, Pak. Uang saya hilang, Pak. 2 juta, Pak. Duit. Ah, tadi pemulung nemuin emas batangannya punya si Engko. Terus dia mau kasih ke Aye. Terus Aye tolak, Pak. Bu, Pak, kalau begitu saya permisi dulu. Biar saya kejar pemulung itu. Iya. Ya. Aduh, Pak. Cari yuk, cari yuk. Yuk, cari yuk, cari, Pak. Makanya Lima, kalau jadi orang tuh jangan sembarangan ngaku banda orang. Hah? Kalau emang udah rezeki mah kagak bakalan ketuker. Rezeki mah udah ada bagiannya. Rasain lo, ini hukumannya orang kemaruk tahu nggak? Emang enak.